Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse, nabonchauvin nilhah pha. Tuni chu tui lunglut in kache uvin, mi tampi tamtah kan lutdoh uvin na. Tua khu kakidiu hin jingkah la kaneh diu hen. Tui lunglut lah chun alut thei lou a car sunga tui lunglut jong ka um uvin na. Hiche vlog hi namu teng uleh, ai ang kiti ding ham. Mi phin nom mong mong ho chun phone nan bol kit diu hin na, ahivanga ken akipatna khu min phone hin bol a tua hi kache hitam. Hoitah kahoupi a koi ni, ipi thu ham katin a topic akipatna chu akidoi lou a le ka vlog pei pei ji hitan na. Ei tu la ei phin jong tamtah aumin. Khop vang um le ipi kasei ding ham. I khantou nau jing a. Ta chuang. Tui lung hung than ti jong na hung um kit nalai diu. Tui lung meni na khanpi ti jong na um kit diu. Na sei diu chu hesa hin na sei nunung kisei ta vem. Koimacha thulam. Koimacha thulam kanei poi. Cheers, cheers, cheers. Kolbu hi, kolbu katia. Tui lung kaho doh kham kham a chu. Kolbu hi tui lung. Kolbu hi tui lung kati di chu. Kajuh diu hi poi. He, ibola nang keu tol bera hung nahi ham? Thilha nou. Tua hin. Jingkah me dinga nopna kaga hol lou hin na. Ipi le ka vlog tua na ve pan tau hite ka tui lung hol na. Tua hi kiho hi. Tui lung kan hol diu ahitan. Anu kare. Tui lung lo na di plastic nei pe vo. Cha hi, ka gari u ka kham va. Plastic bom lo chu la do ni to. Ni the o chu bag sunga heng lut ni tam. Ta hi ka hung lut pan diu ahi ta, hoi a kilut dem. Chi, tui lung ka lo na diu. Chilanga. Chilanga hin a lut nau me. Chi hi. Kyo hi. Standard ta tui lung hol a gari a ka chiu hi. Ana le phaten hung vin. Ei ha. Ka kiang jong na pan te. Sung kichut le nai. Kare. Ipi thinglhang mi a kipeng ham. Hung no vo. Ka bon va tui lung kan hol pa noi te. Amu masa sa. Jampu ka tui chut ni na lang a chun chi hi tongo thonot. Injo pasal pa na ta me ti na lang chu. Chilanga chu kikham lo pare a. Henu chinu kong pot do de na mo. Anu. Jampu na mu te khat. Ka den chava chi kikai te ne ko. Kikai khu jing ho no. Na sei masa ka kap ta chu. Tui. Lai ka zo ka lem to zo lo ni ka ti mo mo. Hol di gop ki be. Ka thi khen choi to ko latest technology a. Tunia. Tui lung hol a gop ki be lo ai. Na, na. Tunia hi latest technology a nen lo hela iti tui lung mat de ham ti kan hil gu do hi. Thi khe gu dinga kingan si pan thi khen gu do kit lo na. Jampu na mu pan ta khu. Hol no ta vang. Kicha di ma cha um poi. Vot um na hi sa ham. Kei tu hin tui lung ka mu pan tai. Khatvei mo ani ka mu kom he. A ki text pe han. Tua hi. Chu hi agam heu leng pha di ya na. Hilai la tui lung atam e. Ti ho. Ti khu na na mu nai lo ham khat chang. Changko che na hol o. Nang tui lung lun kan pun te. Hol hol la kan mu thei kei te tui lung. Chai khat ka mu kit in. Chai khat ka mu kit na. Abana hoilai tan. Ka mu na jong chu. Khat jong kamu chu. Kan hol hol di. Ha? Bong em di to phai le a chu. Phai le a chu sana um di nei sa ham. Chi tui lung. Na mu thei va chi, chi, chi. Ka mu kit te tui lung. Competition i bol diu he. Eh, chi vang kha ka mu kit ne. Na tong lou lheh ra na ba, ba re. Iti sut jong le. I kiang na. Cha khat ka mu kit nin. Mi ni ti hol a mi hol hol chun hol tong o. Na mit um a. Ka naonu ko tui lung. Ire ta chang ko a pra tu tui lung hol a chu mu ve ta chun. Na ha mu di dan dan chu. Hijat hi ka mu tai. Sas. Abon a kihol thei hi a. Akong a kihol thu a kihol vang a. Hoilou mun tin jouse kimu ra ham. O, anoi lang tam di chu. Chai tui lung khat um kit ta. Si. Jing ponte. Kho jing nai sai ponte. Ijat na mu tam. Kei som val mai thei hi yo. Koi lut doh te. Aya na na tam mu ke. Tai kikhut san na kan nei hin di tai. Tui lung kin hijat sa kam. Maljeme kha mai te. Anoi lang pi. Anoi lang kai khu tam di chu. Nga um tho am lang chu. Achu ba anoi lang chu tam di he jam. Chi Rebecca khu ipi bol a hung bal bul ham mo, machang bol doh lou a. Chang khat ka mu kit ta. Enge. Ani. Ni ka mu te. Vot in chop la phari chinu khong. Hey! Vlog ka bol hi chu ipi ham. E tui lung te me cha hin cha ang ka mu kit ni. Ka mu mu jing tho ve chalai la. I um tho chu tui lung chalai la. Hei, hilanga nu khun ijat a hol doh tan. Mu le lhang hoi vet le. Lung ha lo min. Ola hilai he ta me hung in e. Chilai chang kung hi. Khu doctor tina hi in. Tua hi kan vet le le le. E, tui lung khat dang ka mu kit tai cha. E, chi vang hi. A hom kioi a thi. A thi sa kila lo hi in. E, chi. Chan khat dong kan mu tai. Sas. Jan hi langa chu manicure, pedicure ka kibol ka tin hong ka suhtheng sa sa hin manicure, pedicure thu kila tapoi. Ajeh chu thinglhang mi hina, in neo a pat a tui lung ana kilo, ana kikhosa hi jeh chun chang khat ka mu kit ne. Chang khat ka mu kit ne. Atam e tui lung. Keiho joh hi ka phah lu chom val a na. Khuti hi le. Tamtah ka lo doh diu hi in. Keiho hi. Aban vang jong ka chal kit di jeh uva hi. Mun dang khat jong ka che kit di jeh uva hi. Ka lo doh kham kham kan kilo doh diu. Kan neh riu ahitai. E, ai, achi chu. Hai ha. Tui lung lo kha lo hon ni het lo diu he chi he nop na. He ti kho. Hemling ko ka koi doh le ja kan lo doh ke sas. No atam te ve na. Lo lo le ni kham i kilo ro thau diu ho. Chi doctor tina hin. Tui lung specialist. Tuilung ka lo he, gari ke kham va. Hoi. Hibang anop ma, hibang ka thanop ma. I um tho chu. Gari a chi ho jong hi ka tuilung lo hi kidang a sa dan. E cha jong um kit ta. Chi vang hi. Hoi ta na mu di. Ka he mang ko cha. Ipi kina na chi ham Motbung a. Sim na khel am. Jong mang. Sim na khel am ka ti chu ui. Na number ka nei ta lou bam ka chu phone ka khel le. Hoi a na um jem Saikul a na um ham, in lang a na um ham. Kiong Saikul a na u ti na te na ko um hi la. Jing na ka chi di te ni la lhung ko lai leng in. Henge upa tha ho. Actor Mangcha he, hoi langa chi em ke he. Kyo hi, phai lei jawa ka kisu to he. Chi no boi le tuilung ka lo ri ta. Anop te nge ye. Ole, ole. Long time no see. Searching tuilung. Anop me tuilung ka lo hi. Tuilung ka hol le. Gari a hung jong in hol uvin. Wow. Thank you, thank you. Kyo hin kyo hol hol ving e na. Bye bye. Bye bye. Take care. Chilanga gari khun a ngau hin, mo gari hin. Kyo hin ta hi tuilung ka hol nalai diu hi. Ho jong jing nai lou hi in na. Chijeh hi tuilung ka hol nalai u hi. Anop me. Neo lai childhood memories. Ipi kisei uva childhood memories hi amang thei lou hin na. Tuilung lu kha sisen ni het diu hi. Nu kare ka kiang na ro ta ya. Ipi kiang a kinei ham. Chilei niam la kichu na jong hi ti. Mo ko kipat doh di vai tauvin. Hei ha. Tuilung ka hol hol la ka u long kai doh khat ka mu kit ne cha hin. Ha? Henge, damsel na chi vin Saikul langa kimuto taute. Ka um jing lou jan hi a ka hung a tuni ka um. Jing le Kangpokpi ka pha kit ding. Henge, khangtou ute. Na khantou nom le tuilung hung hol vo. Henge, Saikul a ka khangtou taute. Ti jat kan mu kit. Ka hol hol le. Ka tam mu kei ta ve. Ola. Ijat na mu tam. Rebecca gari ho na ga ma bel bel. Koima cha ban chi pi lou ding. Anui lang ju ahe ta mi. Kisukhom khom le me khat in kinga diu chu. Ka hol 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 le ahung tam cheh cheh. Tamtah kan mu diu ahitai. Hitia hi kihol ahin na. Gamdang a um ho koi tabang. Tuilung lu kha nailou hon het din. As. Delhi langa um hon changkong che dudu di toh na. Chi hi hung thi di tai changkong che. Chomkhat lou phat le. Hung thi ding. Chahai min chang an tu di tai. Arare. Kei vang ka kiang na tai. Ni kimat ka mu e. Two in one. I see. Hiti a toh, alou thei lou le, alou thei lou dungjuia. Kimanchah ngai chu me mihem chu. Changkong ka khel in tin cha hi. Chi changkong a ka hung chop lha le. Asa first pen a let tah khat ka mu e. Let dan chu na mu thei uva. Chi. Chi, chi. Alet tah khat kan mai du e chilai a hin. Ka mu e. Hichu titi vang hile abon che kya chu. Ni kham set lhing ta ve ta. E chang khat kamu kit. Hujin kona hija hi hung pu lham kahe hi a. Kan tam mu che che a. Neo lai a chu chilai la ho tabang. I tui hung vat lha no ha hi um ji hi ana. Ta hi. I tham le tam tah tah nom ji ha. E a um nge le. Ka so le um e. Neo lai chu ta hi na kibol ji chu. Neo lai style. Khat bou seh ka mei du e. Tua hi a, phailei ho jong hi na, atamjo chemical hal ho, hampa lou ho, akikap phat ahi, khantou machal dungjui ahi. I tuilung ho jong hi um behseh talou hin. Keiho neo lai a vang chu as, tuilung han na tam a na tam ji. Chilai lah hi kati poi, chilang hi Saikul ahi in na. Kei jong kache kha poi chilai lah hi. Kasei chu sunu langa kakho kasei na. Tuilung tamna lang chu. Kho ahung jing thim thim tan. Lung alom in. Apatna chu thakhat a kakum lhau hin. Tuilung kahol le kamaron kamareng cha kavau le. Tuin gamla tah tan kakikhan tauvin. E cha jong hin khat kamu e. As. Changpol ajao kit e. Changpol kaladoh e. Agam chu lunghalou me chi hi. Aban hi koi khu ham vang kahepoi na. Buh ho jong akisa in. Tin ho khu buh ahi in na. Lou ho ahoi thei in. Kukite ichen nau gam hi ahoi thei in. Pathen phattheiboh ichang uvin na. Phai kimvel vel a ichen uva, ihi vang uva hi, igam u hi gam hoitah ahin, chijeh a hi Meitei hon jong engset thangset abol u ahin na. Thinglhang anche iti jongle tui akimu jouse tui hijeh a hi Meitei te hin iti otchat uva, hiti lungthim seh na. Nop me mu lhong chu. Thinglhang gam ana ve vo, nalung u hel ding ahi. Adeh a gam pam a um ho. Den. Pungkhai chan hin lou a tuilung kilu chu kakeng anan kathi. Kava ve le eimite hi hat mong mong ve. Thinglhang lei a natong loi, phai lei a natong ho loi jouse hi fully respect kape. Natong thei lou kihi in na. Atong kha lou ti ding ham kahe he. Are. Chi, hichu jong hi tahi kachot le. Tahi kakeng hi pum hi ahi an. Anat jong ahet lou ahi ti hi val behseh a. Kangah ro ri. Changkong a kache ri ta. Phai lei ho hi, chilang ho hi. Inja pasal khat chun tuilung a noi langa khun atam e ti ana. Chilang chu kahol tapoi. Thoi kakhojin di phat uva. Kangpokpi kaga chiu chu. Lampi a hi gari kakham vai ta chu. Kamo hol dan u hin na. E, tuilung khat kamu kit le changkong a kache le. Ara, ara, ara. Chi. Hita hi kihol hi. Tuilung hol kha nailou hon. Nahet diu khat chu. Hita hi kihol jia. Imu phat le kila ji. Ara, ara. Aneo behseh ho vang kala poi a kei hin. A medium na. Medium ho hi tui pet lai tah hin. Tua hi tuilung a tui pet lai tah hi. Bun ahung nan nang la khun tui ji talou. Tui na. Kei vang chat jong kachat thei te. Kathi ro. Chi tau te! Oi, kei hi. Kalal manin chi tau te tin. Kakiphin tai. Ajeh chu. Kakeng in ajou tapoi. Kakeng ana tan ahi. Neo lai a chai bom ana kido ji chu tabang lai. Bom ana kido ji hin. Tai. Aus. Khat kamu kit e. Nilhah lang chun kikim apat la kare. Ka on le le. Neo neo a phat in la le leo cha ho in don pa kit u le. Hichu. Ngua lampi nop mo behseh a gari jong kiha tol thei hah le hichu. Khuti lou hile na. Kigei behseh lou pi. Na keng na lou hum o, kei ka keng na ka thi ri tai. Ka kijit jit na ka ngong jouse sal doh tai. Hei, changkong a ka hung lem di te tai. Changkong fast. Lhing tante, khat te ni hol toh ini kham se diu ahi tai. Kare. Chi tau te, ho jong a jing tai. Kare. Chang khat ka mu kit. Neo va neo thei jep nalai ho. As, tui nen dan dan chu. Tua. Aya, let ta khat an mai du e. Let, i chu tabang medium size ho chu hile na. Tam ta pha di ta chu ta he neo jong ta ma le. Hoi! Henge, chi tau te. Kong am di te, ni nga honin. Kei vang hin ka keng na bisa. Phai le ang ka chi lou hai te. Changkong a hai tai ka lem thu hai tai. Na vala ka keng. Chepal kibu le la hi thei pon tin. I khat ho khu water boot ho khu kibut le. Thei di cha. Pipi ta mo. Thousi vaisi ho. Adim se. Are ra. Ling khat ini suni. Main road a chi kit ding la, main road dong chu. Kal ha kit ding. Aha, lou thum he tai chi de ji. Koi gari ham. Ka chai kigot lang u hitan. Tua hi themkhat kan hol be nalai um ti lou khongai ta din. Chika hi themkhat en kap ta din kate. Ho jin kigot phat hin. Ka mu thei be ta pouvin. Tai kong kisu khol diu ahi tai. Ajeh chu. Thinglhang a nai toh teng le tai hi. Chi kun le. Ilou a pat ahi sas. O, lou kon ka hora na thinglhang a nai toh teng le achaina le tai hi. Kisukhom a in lam kijon he kati. Na keng u na lou nam kei ka thi tai. Jan le chat thei ta hin kate. Ka pum chi thei ta lou. Ana be se. Ha? O, mahei chu i khat hilou mo, a kinga nai lou di hilou ang. Tua hi u ni nga diu ta hila. Ni ka mu kin. Pen, na to chai na pen. Pen kul hin mun ti le. Kima chi, kima ki khat hen lang hile. Tam ta hol ro di. Yo hin lei la o. Pen, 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 pen. Acha, aga khop nom. Achu ma na kihon got khat nom. Tuilung ka hol hol le, ka kina tave. Achu ma kihon nom loi. O. Achu ma kihon nom le tile kei a tam pen na ka chang se sa te tong. Na kiang na lo ma hem. Headmaster pu. Anat dan. Ka thi ta. Thi ro. Hi bang nai hoi la. Kichat thei ta lou ahi. Na tha jung nat phare ti Jampu hi. Jampu a kidang dang vat do ho. Hei cha kal tau te lampi a me chi. Anop sial. Hung a chai u ku a me. Ha? A kei vang chu chunga ka kichi ro ri ta. No more. Langa chun hung ta hing ka te. Ka ngap cha te. Ha? Na kiang vot ro na um le. Vot ban ka kicha po. Main road ka lhung tai. Um an ve ro na kiang, i kiang han ve. Um lo. Vot hon i du te he. As koila sung long chu. Ka ti mul kili me. Jana sa lo mo koila si. Ba ba re. Ka ti mul kili me. I kiang hui kisop da tan te in kilhung te re. Kei vang gari sunga tai ka mo ka lut di te kiang ko kibu te hing ka te. KG 5 kaman ve, tuilung na kichoh nom vam. Ya hi ham. Ya, chika hin crop kit ta ve to. KG 5 kaman ve, tuilung na kichoh nom ham ti te. Town Church Pastor, KBA, Town Program Pastor. Thousi vaisi jong chu. Tam dan dan chu. Nang na kai lo nge, ta na uicha na kivang a chu nang doh thei ding. Ara, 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 ara. Ara, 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 ara. Tuilung lo pon tho pen nu hi. Anu nu. Kan vetsah ri nei ve. Ama tuilung lo ro hi tam pen ahi. Madam Zia. Gari sunga tuilung ijat na lo ro am? KG 2 ka lo ro ni ana ana. Ama hi. Jan chu ka u kai ni. Ama hi pum phala phala gari sunga tuilung lo le KG 2 lo ro. Kai ka ju gu a kichu tho. Kei nei ju sa tong min tuilung ning tha pi vin ti zia. Kichu tho a ka lunggam tai koi pen pi di ham. Hunga hara khaini hol han hin tu tain. Vot chu ne ro tang. Na kama hiang en lang. Koi gari ham gari aban ban la hung kit in. Keiho jong hi ka chi diu ahi tai. Kei vang hi tai ke tai ka kai khat dan di ta. In ka lhun phat a ka kisuh theng di tai. Hoi. Tuilung na kichoh diu ham? Ipi ti ham a? Ngai a, pau neo phanan te ka dam thim he. Hey! Don't copy my dialogue. Don't copy me. Akiti poi mi nga capacity khu la. As tuilung ta chu lim kilau te. At jong kiat man na rem ke. Tai kong kitha pat doh diu ahi tai. Hio, doctor pi na phone. Anu nao chu ipi ka lo diu ta. Ana ai mu na lai hem. Ai mu sot ni ana. Tol nai ho. Asa nu ya chu jacket to ipi pi to. Ka keng ko jong hi. Chi plastic. Ipi a, ipi am ka chun. An en poi bun hu mat poi. Tu ye ko thu. Drive. Khat ve hin ve o, khat ve. Headmaster pu. Headmistress. Doctor pi la hin ve ro khat ve. Doctor pi hi kisun pi um ta doctor pi. Ama hi katha la same katia le. Bong lo ei ka. Ka tuilung lo jo sese chu kan khol khom val le. KG 1 ho val inte. KG 1. KG 1 val de. Tamtah ka lo doh uvin. Jing kah le. Jing kah phat le. Hiche kan kihon diu hi. Tuni lha vang hi asa me. Ka kihon u hin.